Bon, tsika ndikoragna raha hely tsy be raha hely fô. Hafainareo bôka manafinareo toujours mode contente mode nan toujours mode contente fô. Maro be zegny raha mifamoafao anao mitandregny namagna tapakavagna Madagasikara. Mavozy ndrende bazary mavozo amin'ny alitra olo zay bôka olo mafy. Alors le vrai en plus le vrai tsy déguisement ty le vrai fa matetika mipodiko eto izy ty. Ketsikety ndikoragna opinion personnelle ninaka eto. So koa misy andeha ngondrigna niany izy bôka iraka izy bôka karamanady. Donc vous allez fermer tout de suite votre gueule use vaza. Gueule zay bôka vava one let's my quand vous fermer ta gueule anao mihippy izy satria fodeva vava Zedi kan fermer ta gueule. Kefa petrako sandra one le draba pour si namany izy borzany. D'accord, tu es fan télé tsisraha ko volagny. Et donc, merci Ethan. Opinion personnelle nendemie ko satria suivi rajabi hitako, suivi rajabi nandal depuis la guerre avec l'Ukraine et tout stralala. Zagna menaro opinion ko am fatul jabe Madagascar ao, kidnapping jabe Madagascar ao. Sanga menro opinion kofa wavy zegny la guerre nataon'ny la Russie ndraiky Ukraine. Milliardaire jiaby ta Russie naty oazy. On namontegna, on tsambokiny baka amin'ny étage. Tofo zegny ro, ko zegny fa wavy zegny la guerre nataon'ny la Russie amin'ny Ukraine. Olo manambola jiaby ta Russie 99% naty oazy. Nanjary adala ro namontegna. Zegny raha nisy. Haitsika tsara fa raha zegny tsy logique. Hoan'le naharaka vaovao. Hoan'le naharaka vaovao raha volanako zegny. Ara aminay dila ko anda mbala tsy tsôfitra mbala tsy maiziny. Non! 21h baka aminay ty. Zombesy marogna baka raha koa 21h aminay ty bouge pas d'un poil. Igny karaigna tony 21h aminay ty. 21h du soir atsika zo io. Tanignandra mboria tsara ny tsôfitro. Karaigna tony aminay ty 21h. Am 6 ora alla zo ity aminay 6 ora alla, 6 ora alla ity aminay. Am 6 ora alla. Ciao. Ciao ni anao ty aminay. Igny ede, hoan'le volagna aminay ty 23h. Boko ty 21h karaha igny ataony 9h haligny. Zay tsy mitsôfitro biki andra ka tsy 10h haligny. 10h boko mala haligny. Za baka ngamenareo stratégie izy koa raha joely fa commercial tio ko fa navy fanafiagna za fa nagnambara tamin'olo jiaby tato efa ce sont pas des malgaches, ce sont des Wagner. Navozako ady navozako menace igny naviandreo gendarme jiaby ta Madagascar tsoto Tananarivo ni se justifier zany olo lafotsy tsisy Wagner anareo boko vola fa Mikael navoky sendra fa programme rani amiko manokana ndefa tsika anao dietsika ino amizay raha misy fifidianagna regnitsika fa atao mois d'octobre man fifidiana tsy zegny oro tampoko azo teo matimatiny zaza kidnapping mandeha na zaza na olobe satria stratégie russe ambarako anareo tsara zavanareo fa d'ici la fin de mois si apetrapetraka eraka ny fatry Wagner ho avy couvre-feu baka atao amizay fa fitondragna ny fanarenana tegna navita niaro atsika gasy nefa rô fona mangonareo. Je dis ça, je dis rien. C'est juste en opinion personnelle. Aza misy managna toetsaigny hafa fa hevitry baka ty aminakazy abokako zegny. Mais vous allez voir. Ils vont bien vous niquer. Io le nambarako anareo ko miaramila mitondra Madagascar pourritir atsika ty. Io milenty. Naro fo mpitondra navy teo fa tsary nisy faty olo maro be karaha io. Tsary nisy magnarakandra. Mary taminy teteza mita ndraiky raha valomanagna teo namonogna olo d'un coup. Je suis d'accord misy tsangam-bato. Fa raiky ty olo tsompiny vonegny agnala. Faty ty gratuitement satria nataoko analyse ko ro nde ngalatra tova ko fangalaragna tova zegny nangalaragna olo tsy maintsy mila professionnel ara mila à l'instant de quelques minutes quelques heures nde ngano implant nde ngano raha jiaby. C'est pas logique. Fallait famonoagna olo misy amitsika famonoagna olo gratuitement gratuit fo baka fifidianagna io nareo tsy maintsy angoro satria apetraka andreo io i Wagner io. Vous allez voir. Mbuta diavinaro zafa Wagner naro ipetraka io arim karama amina miliara. Tan Afrique ro indra vitandro tagny. Ni PF ro nangovo. Ameko exemple anaro. Cyclone Tamatavy fanambarako anaro hoe cyclone io provoqué. Nambarako anaro tsara. Cyclone io provoqué. Ino mavenke cyclone avy Mikael mivadina amby cyclone navy tagny marandregna amizay ro salut public. Iro tsy navendeha monjy salut public ro bonjour salut public. Ino fagnampiagnana ameny la Russie anaro tsy tanky Comment s'appelle le truc là, les chars? Izuma zay ko fa cyclone tifirina ro char izy cyclone mpoko mpodindranomasegny. Char, check camion ina men la Russie.
hitifirina cyclone. Parce que ro fa pare, ande domine naro, hameya naro. Je dis ça, je dis rien. Moi, je dis ça, mais je dis rien. Anzara naro mandini ksimerter. Hatika depuis des années na ita fanzakana mangalatra, fanzakana pangarimblagny, fa fanzakana raiky navy amitsika ty, fanzakana pamunulu, fanzakana pamunulu, mandripaka. Moi, je dis ça, je dis rien. Za mivolagna raha hitako, mivolagna raha tapentagna. Vous êtes tous d'accord avec moi? Madagascar anao fa tsy mety mitandregny vôvô. Iska vôvô regninao fa ty olo fa. Rajoely amizegny accusegny. Rajoely, hein? Ino ma vienarô? Tam Rajoely to tsika mihinagna variny fa tsika tsy mihinagna. Atsika tsy matimaty loatra boko gadragadrany arivo. Fa raiky zao boko exécution yak. Zeny volako la ivonakano malo isaka pitondra fanjakana manambotro sezo mila misy valigna aretigny fo andetsindrô za. Valigna aretigny Rajoely migadragadrany arivo magnomia variny. Ndraiky aomby misy fanafody jiaby mampabolety olo jiaby amin'ny tanana Madagascar. Fa raiky navy ty pira mitondra la mort. Mitondra la mort fanjakana raiky navy ty ary mitondra la mort de jeunes. Ben oui, variny Pakistan kun variny agnaboako pub za marananda za hanindrabosonay tato agnaboako variny aminay andafy ety anarô boka eo ny filmeko ataoko vidéo varina abokako eo abokako eo varina tsy sarinany maty zay satria ataoko vidéo boka nalaiko sary razy atao navinista Madagascar rice pour dog fa tanarô raha tsaratsara ny vary io tsisy io rice pour dog mangitry malemy spécial fagnanovagna sabeda io rice pour dog varina David io varemegna anarô to vary Pakistan vo donc anarô tsy raha vary Pakistan vo fa variny gony fivoandrô nataoko vidéo zo mbala latsako anarô de vous inquiétez pas imboka io fony ke donc agnapetraka Wagner fitondram-panjakana anarô io maromaro olo vonegny apetraka amizay Wagner alefa couvre-feu la Russie amizay miaro tsy nefa moka vérité za nisy olo ny vonenarô tambany volony antsuita agny nahita vato soa sy volamena marobe antandro izy io hélicoptère anarô tao fitondragna-panjakana tao io olo tsy olo panjakana tsy olo politique anarô nagnonjo miaramila namany nandeha tagny za io carrière io hélicoptère anarô nagnatriky fato direct tiliara nalevigny vita tio ananako sary ananako preuve raha jiaby jusqu'à témoignage nazy tompiny magnambara ty vato zegny satria amrazagna mampanjaka antandro ilay ty irô zegny le mahita raha agnatin'ny tany attention anarô avec moi fa raha jiaby tsy aboaka anarô ty za magnaboaka izy eto niambesako tsara tamy défilé ny 26 juin to le hélicoptère satria fo nambarin'olo za hoe ambesa hitanao fa privé sa ny fanjakana tratrako to le hélicoptère ny concordeko tsara tandrema anarô fa narenana miaramila namany io rangahy nandeha tagnaty ala tambany volony antsisy belagna tagny ny za vato jiaby nahita vato ny boany vato tsy regny tsiony kofa naty olo fatiny gratuitement imagine mamondro hélicoptère tsy raha moramora baka antsuita aty anarô nandeha tatiliara gratuit nagnateranarô fatinany attention mais je connais beaucoup de choses sur vous anotez Caracoles, on avance ou on recule? Ça quoi va vous le je suis prête. Ça t'a prête Marie? Nefa namany ty avany lehilahy ty be miaramila ty sy ny tariny fanjakana jiaby nitady zavatra reo koa ny boaka marigny hita tamy grotte tao 4 kilo raiky naboaka ny voalohany karaha mbola ambarako eto abagnarany vato zegny satria enregistreko ny soratako jiaby raha et ça coûte très cher vato zegny très cher plus que saphir bleu fa hainao boka dodonaka charme mandemare éternel que donc ambava homagna koragnanaka zegny ampômeritreritry resa amy Russie narô ndao